mahaharam on so kapakapangangaroma niyan. Ngaino? Na kagiya makandadarainon ko atas tanggongan iyan. Na tig o mahaharam rka so kakakaromai ngka ki karoma ngka ko aya maana niyan na di kandadarainon ka sa atas tanggongan, na aya rka pn di haram angkoto a kandowai ngka. Aya rka pn di haram angkoto a kandowai ngka. Tig iyan ka dn a ikagaga a giyangkaya atas tanggongan ka sa giyangkaya mona sa walay, na aya nga transferan, na giyangkoto aya maana niyan na tig ka sunnat, na giya na wajib. Di kapakay a ba ka tomogalin ko sunnat, na aya imbagak ka na wajib. Ibarat iyan aya bo a tamok ka na gasto o pamilya ngka na tig ka ibtang akn. Na so kapgastoy ngka ko pamilya ngka na wajib. Na giyangkoto a kapangaroma ngka na o di ngka magagaga na kna ba matag makruh ka, kaharam rka. Kaharam rka angkoto a kandowai ngka amay ka di ngka magagaga. Ha? Aya minos na kamakruh rka. O, na aya taman a kala a kakolog iyan sa aya maana niyan na sogoan a sii rka na sunnah. Na apiya ibtad sa sunnah, na tig so kipnggolalan ka ko atas tanggongan ka ki karoma ngka na wajib, na aya togalinan ka na giyangkaya sunnah. Na di oto kapakay ko agama. Ka so agama na basta makatomlang a so wajib ago so sunnah na aya mapakadidi ngka na so, na ini ba na wajib. Malagid o isa a pangaroma ngka, odi na dowa, odi na tlo, taman sa aya maana niyan na pat, na palaya dn anan pkhakokom sa aya maana niyan na wajib, odi na sunnah, odi na makruh, odi na mubah, odi na aya maana niyan na haram. Na kailangan na maknal ka anda ka on maalos on. Ka opama ka kokoman rka o kapangaroma na wajib na madodosa ka o di ka mangaroma. Na opama ka kokoman iyan rka na sunnah na mbalasan ka on o mangaroma ka na da ka madosa o da ka pangaroma. O aya kokoman iyan rka na makruh na mbalasan ka o di ka mangaroma. Mano ni mano tongdagda sii ka pn biyala sii ko da ka pangaroma. Ka aya giya kokoman iyan rka na makruh. Na o aya kokoman iyan rka na haram na kadosa ka ko kapangaroma ka, na mbalasan ka ko di nga kapangaroma. Mano ni mano tongdagda. Na o aya kokoman iyan rka na halal, mubah, na malagid miyangaroma ka sa da na kna ba ka miyadosa. Oto, giyanan i manga kokoman o kapangaroma a kailangan na maknal tano, kna ba malbod a giyangkaya maana niyan na kapangaroma ka isa nan a mapnd a pagawidan ko kapphagagama sii sa giyangkaya maana niyan na kibabatog sangkaya doniya. Na ribat a giyangkoto a pinggolawla i karoma ngka, adn a kabnar ka sa mafasakh a giyangkoto a kawing iyo sangkoto aya maana niyan na kinindarainon iyan ko atas tanggongan iyan, nago haram a giyangkoto a kiyapangaroma niyan. Kna ba miyakasunat ka miyakanggalbk sa haram a galbk, na aya maana o lalag na madodosa skaniyan roo. Na kadosa pn a giyangkoto a miniyog on sa giyangkoto aya maana niyan na btad iyan a iniyogan ka a katawan ka pman a aya mipndarainon iyan angkoto a atas tanggongan iyan ko aya maana niyan na mona sa walay.